Siempre he pensado que los días más felices comienzan igual. Con el sol alumbrando los techos oxidados de la vecindad y el olor a pan viejo que sale de la tienda de la esquina. Esa mañana no fue distinta. O eso creí. El cielo estaba tan azul que hasta dolía mirarlo, y las nubes se movían lentas, como si no tuvieran prisa de ir a ningún lado. Yo estaba sentado en el barril, viendo como una hoja seca giraba con el viento. Escuchaba los pasos de la gente en la calle, las voces lejanas de los vendedores, el chirrido de una bicicleta vieja. Todo parecía tan normal que daba miedo romperlo con cualquier ruido. En la vecindad, doña Florinda barría el patio mientras Kiko inflaba su pelota nueva. Doña Clotilde regaba las plantas de su ventana y don Ramón, medio dormido, trataba de arreglar una silla rota. Yo solo los observaba, sin decir nada. No tenía hambre todavía, aunque mi estómago sonaba. Fue entonces cuando la vi. Patty. Caminaba del brazo de su tía Gloria, sonriendo con esa sonrisa que parecía luz. Cada vez que venía de visita, el aire se sentía distinto. Yo me quedaba quieto, como si el tiempo se detuviera solo para que ella pasara frente a mí. Su voz era suave, y aunque a veces me daba miedo hablarle, siempre me regalaba una sonrisa. Esa mañana, Patty se detuvo frente a la fuente del patio. Se agachó para mirar su reflejo y dejó caer una flor que traía en la mano. La flor flotó por unos segundos antes de hundirse. En ese momento, sin saber por qué, sentí una punzada en el pecho. Era como si algo me dijera que esa flor no debía haber caído ahí. Todo el día fue tranquilo. El profesor Girafales llegó con su ramo de rosas, el señor Barriga vino a cobrar la renta, y hasta Ñoño jugó conmigo un rato mientras esperábamos que don Ramón se escondiera, como siempre, para no pagar. Era un día cualquiera en la vecindad, lleno de risas, discusiones y ese ruido constante que nunca dejaba espacio al silencio. Pero el silencio llegó. Y cuando lo hizo, fue tan pesado que dolía respirar. La tarde empezó a ponerse gris. Las nubes, que antes eran suaves y blancas, ahora se juntaban como si quisieran esconder el cielo. Los pájaros dejaron de cantar. El viento cambió, trayendo un olor raro, como de metal y tierra mojada. En ese momento, Gloria salió corriendo al patio, gritando el nombre de su sobrina. Nadie entendió al principio. Todos la miraron confundidos. Patty había desaparecido. Gloria decía que fue un instante. La dejó jugando con su muñeca cerca del callejón y, cuando volvió, ya no estaba. Buscamos por todas partes. Kiko corrió hacia la calle, el profesor Girafales revisó detrás de los barriles, y yo. Yo solo miraba el lugar donde la había visto por última vez. La fuente, el agua quieta, la flor hundida. Doña Florinda trataba de calmar a Gloria, pero hasta ella temblaba. Don Ramón encendió una linterna vieja y fue con Ñoño y el señor Barriga a revisar las esquinas. Nadie hablaba mucho. Solo se oían pasos, respiraciones agitadas y, de vez en cuando, el nombre de Patty gritado por alguien. Yo no sabía qué hacer. Caminé por los pasillos, toqué las paredes, miré debajo de los carros viejos. Cada sombra me parecía una figura. Cada ruido me hacía girar. Sentía miedo, pero no de que me regañaran ni de que me descubrieran comiendo una torta sin permiso. Era otro tipo de miedo. Un miedo que no entendía, pero que me hacía doler el estómago. Cuando cayó la noche, la vecindad parecía otra. Las luces parpadeaban, los grillos cantaban más fuerte de lo normal, y la fuente ya no reflejaba nada. Todos seguían buscando, pero yo empecé a notar que sus voces sonaban distintas, más débiles, como si ya supieran que no iban a encontrar nada. Gloria lloraba en una esquina. Don Ramón volvió con la linterna casi sin batería. Doña Clotilde rezaba en voz baja. Kiko se abrazaba a su pelota, sin decir nada. El profesor Girafales intentaba mantener la calma, pero sus manos temblaban. Y yo. Seguía quieto. No podía dejar de pensar en la flor que había caído al agua. Algo dentro de mí decía que ese fue el momento en que todo cambió. Esa noche no dormí. Me quedé en el patio, sentado junto al barril, viendo cómo las sombras se movían por las paredes. El viento soplaba fuerte, y por momentos creí escuchar una risa, o un susurro, pero tal vez era solo mi cabeza. El reloj marcó las 3 de la mañana cuando me levanté. No sé por qué lo hice. Tal vez porque no podía soportar más la espera. Caminé hacia el callejón donde Gloria dijo haber visto a Patty por última vez.
El suelo estaba húmedo, y el olor a tierra era más fuerte. Todo estaba oscuro, salvo por una luz lejana que parpadeaba. Mis pasos hacían eco. Cada vez que pisaba un charco, el agua reflejaba mi cara distorsionada. Pensé en regresar, pero algo me empujaba a seguir. Era como si una parte de mí necesitara saber, aunque no quisiera. Entonces la vi. Al principio creí que era una sombra más, una forma sin sentido en medio de la oscuridad. Pero no lo era. Era algo pequeño, inmóvil, tendido sobre el suelo. Me acerqué despacio, con las manos temblando. El aire se volvió más frío. No respiraba. Todo mi cuerpo temblaba. Y aunque no quise verlo, supe que era ella. Patty. No grité. No lloré. Solo me quedé ahí, mirándola, sin poder moverme. Sus ojos estaban cerrados, como si aún soñara. Su muñeca rota descansaba junto a ella, cubierta de barro. Sentí un nudo en la garganta. Todo dentro de mí se rompió. El silencio volvió a caer sobre el callejón, tan profundo que hasta mi corazón dejó de sonar por un momento. Y ahí, en medio de la noche, entendí algo que me dolió más que el hambre, más que cualquier golpe o regaño. Hay cosas que no deberían pasar nunca, pero pasan igual, aunque uno cierre los ojos. Y desde esa noche, cada vez que paso junto a la fuente y veo una flor flotando, me acuerdo de ella. Del día en que el sol brilló demasiado. Y de cómo, después, nunca volvió a brillar igual. No recuerdo cuánto tiempo estuve ahí, en ese callejón, mirando a Patty. El tiempo dejó de tener sentido. El frío me calaba los huesos, pero no me movía. Sentía que si parpadeaba, ella desaparecería otra vez, y no quería eso. Quería que siguiera ahí, aunque doliera. No entendía por qué el mundo seguía igual. Por qué la luz parpadeaba en la esquina. Por qué el viento seguía soplando. Todo debería haberse detenido. Pero no lo hizo. No sé cómo, pero al final mis piernas se movieron. Regresé corriendo a la vecindad, con las lágrimas pegadas a la cara. No grité su nombre, solo dije lo necesario. Las palabras salían solas, sin fuerza, como si no fueran mías. Recuerdo el rostro de Gloria cuando comprendió lo que le dije. Primero no me creyó. Luego sus ojos se vaciaron, y gritó de una forma que no quiero volver a escuchar nunca. Ese grito se metió en mis oídos, y aún lo escucho a veces cuando cierro los ojos. Todos corrieron. Don Ramón, con la linterna temblando en su mano. Doña Florinda detrás, sujetando a Kiko que lloraba sin entender. El profesor Girafales iba adelante, con el rostro pálido. El señor Barriga llamó a alguien desde su coche, mientras Ñoño se tapaba los ojos. Yo los seguí en silencio. El callejón se llenó de pasos, de respiraciones entrecortadas, de murmullos rotos. Nadie decía mucho. Solo se oían los sollozos de Gloria. Ella se arrodilló junto a Patty, la abrazó y la meció, como si pudiera despertarla. Nadie se atrevía a tocarla. Nadie sabía qué hacer. Don Ramón quitó su sombrero y bajó la cabeza. Doña Florinda cubrió la boca con las manos. Kiko se escondió detrás del profesor. Y yo. Solo me quedé mirando. Sentía que no estaba ahí, como si mi cuerpo estuviera, pero mi mente siguiera perdida en ese momento en que la flor se hundió. Poco después llegaron unos hombres uniformados. Hablaron con voz seria, movieron linternas, hicieron preguntas que nadie podía contestar. Dijeron palabras que no entendí del todo, pero que sonaban frías, como si el dolor de los demás no existiera. Yo solo escuchaba el eco de una frase. No fue accidente. Esa noche, la vecindad se volvió muda. Nadie regresó a dormir. Algunos vecinos se quedaron mirando por las ventanas, sin atreverse a salir. Los niños fueron llevados a sus casas. Yo no tenía a dónde ir, así que me quedé sentado junto al barril, mirando la fuente. El agua seguía quieta. Y la flor que Patty había dejado caer ya no estaba. El amanecer llegó lento. El sol salió, pero no se sintió igual. Todo se veía gris, incluso el cielo. Gloria se había ido con los hombres que se llevaron a Patty. Don Ramón fumaba un cigarro sin encenderlo. Doña Florinda sostenía una taza vacía. El profesor Girafales no se movía del patio. Todos parecían más viejos. Como si la noche los hubiera envejecido de golpe. Yo escuchaba los ruidos del día. El chirrido de la puerta, el agua cayendo del grifo, el ladrido de un perro en la calle. Pero ya no eran los mismos sonidos.
Todo parecía más lejano, como si el mundo estuviera del otro lado de una pared invisible. Durante días, nadie habló de lo ocurrido. Pero el silencio era peor que las palabras. Don Ramón ya no se escondía del señor Barriga, solo le decía que no podía pagar. Ñoño no volvió a salir a jugar. Kiko dejó su pelota en el rincón del patio. Y yo solo observaba. Una tarde, mientras el sol se metía entre los techos, vi a doña Clotilde sentada frente a la fuente, rezando en voz baja. Dijo algo que no entendí, pero su voz sonaba cansada. Cuando se levantó, me miró un momento y dijo que hay cosas que los niños no deberían ver. Yo no respondí. Esa noche soñé con el callejón. En mi sueño, Patty estaba de pie, con su muñeca en la mano. Me miraba sin decir nada. Detrás de ella, la flor flotaba en el aire, girando despacio. Luego todo se volvía oscuro, y solo quedaba el ruido del viento. Me desperté con el corazón latiendo fuerte. Desde entonces, evité mirar hacia el callejón. No por miedo, sino porque sentía culpa. Como si hubiera hecho algo mal, aunque no supiera qué. A veces pensaba que, si hubiera seguido a Gloria ese día, si hubiera hablado con Patty un poco más, nada de eso habría pasado. Pero el mundo no escucha esos pensamientos. Solo sigue. Unos días después, el señor Barriga llegó de nuevo. Venía serio, más que de costumbre. Habló con todos en el patio. Dijo que tal vez sería mejor cerrar la vecindad por un tiempo. Que la gente ya no quería venir, que los niños del barrio no se acercaban, que las miradas eran distintas. Don Ramón no dijo nada. Doña Florinda solo asintió. Nadie discutió. Por primera vez, todos estaban de acuerdo. Yo sentí un hueco en el pecho. Esa vecindad era todo lo que tenía, y ahora también se estaba yendo. Esa noche, antes de que cada quien se encerrara en su casa, caminé hacia la fuente. El agua reflejaba el cielo oscuro. Me incliné y vi mi rostro. Parecía otro. Más viejo. Más vacío. Entonces, algo brilló en el fondo. Era un pétalo. Solo uno. Amarillo, como el de aquella flor. Lo tomé con cuidado y lo guardé en el bolsillo. No sé por qué lo hice. Tal vez para no olvidar. A la mañana siguiente, la vecindad estaba casi vacía. El profesor Girafales se despidió con un apretón de manos. Doña Florinda y Kiko se marcharon temprano. Gloria nunca volvió. Don Ramón dijo que quizá buscaría otro lugar, aunque sabía que no lo haría. Y yo me quedé solo. El patio sin risas se sentía enorme. Cada rincón guardaba un eco. Los pasos de Kiko, la risa de Ñoño, la voz de Patty. Todo seguía ahí, pero diferente, como una fotografía vieja que empieza a borrarse. Me senté en mi barril y cerré los ojos. El viento soplaba suave. Por un momento, creí escuchar la risa de Patty entre las paredes. No supe si era un recuerdo o el viento. Pero esa risa, aunque me dolió, me dio una certeza. Ella ya no estaba, pero algo de ella seguiría allí, flotando en el aire de la vecindad, como el último pétalo de una flor que se niega a caer. Y así, sin entender del todo por qué, sonreí un poco. Solo un poco. Porque sabía que después de la risa, siempre vuelve el silencio. Después de que todos se fueron, la vecindad quedó quieta. Demasiado quieta. Durante las primeras noches, todavía podía oír los ecos de las risas, los pasos, los regaños. Pero pronto el silencio se volvió real. Las puertas seguían cerradas, los cuartos vacíos. El viento pasaba por el pasillo y levantaba polvo, como si la vida se hubiera ido sin despedirse. Yo seguía ahí. No tenía a dónde ir. Dormía en el mismo barril, aunque ahora el aire olía distinto. Más frío, más viejo. A veces abría los ojos en medio de la noche, esperando ver a Kiko o escuchar los pasos de Don Ramón, pero no había nadie. Solo el sonido del agua goteando en la fuente. El tiempo se volvió raro. No sabía si era lunes o jueves, si el sol salía temprano o tarde. Comía cuando encontraba algo, dormía cuando el cansancio me ganaba. Lo único que no cambiaba era el recuerdo del callejón. Esa imagen no me dejaba. Cada vez que cerraba los ojos, veía el cuerpo de Patty tendido sobre el suelo, y su muñeca rota mirándome. No entendía por qué tenía que recordarlo tanto. A veces quería olvidarlo, pero parte de mí no quería hacerlo. Sentía que si lo olvidaba, la estaría dejando sola. Una tarde, regresé al callejón. No sé por qué.
Tal vez para convencerme de que todo eso fue real. El suelo estaba limpio, aunque aún quedaban marcas oscuras sobre la tierra. La luz del atardecer caía oblicua, y las sombras parecían más largas que de costumbre. Me senté un rato, escuchando el ruido lejano de los autos y el canto de un pájaro que no se atrevía a entrar al callejón. Pensé en Patty. En la flor. En cómo un día puede empezar tan bonito y terminar tan vacío. Me pregunté si el mundo se da cuenta cuando alguien falta. Si el aire cambia un poco. Si el sol brilla distinto. Tal vez sí, pero nadie se fija. Una noche, mientras intentaba dormir, escuché un golpe suave en la puerta de la vecindad. Me levanté con miedo, pero era solo el señor Barriga. Venía con una caja. Me dijo que había venido a recoger unas cosas que quedaban, y al verme, me ofreció algo de pan. Me preguntó si quería irme con él, pero no supe qué responder. Solo le dije que quería quedarme un poco más. Me miró con tristeza y asintió. Antes de irse, dejó la caja junto a la fuente. Dijo que era de don Ramón, que no quiso llevarla. Dentro había clavos, una camisa vieja y una cajetilla de fósforos vacía. Cosas sin valor, pero que olían a vida. Guardé la caja en mi barril. No sé por qué, pero me daba consuelo tenerla cerca. Me recordaba que, alguna vez, ese lugar estuvo lleno de gente que reía y discutía. Que no todo fue silencio. Los días siguieron. El sol salía igual, pero ya no calentaba. El aire se volvía más pesado. El polvo cubría las paredes. La fuente dejó de funcionar. Yo me acostumbré a la soledad, aunque no del todo. A veces hablaba solo, para escuchar mi propia voz. Me decía que todo estaba bien, aunque no lo estaba. Una mañana, escuché pasos. Pensé que tal vez alguien había vuelto. Me escondí detrás del barril, como antes, esperando oír las voces conocidas. Pero solo era Gloria. Caminaba despacio, con los ojos enrojecidos. Traía flores en las manos. No me vio. Se acercó a la fuente, las dejó sobre el borde y se quedó ahí un largo rato, mirando el agua seca. Luego susurró algo que no alcancé a entender y se fue sin mirar atrás. Cuando se fue, me acerqué a las flores. Eran amarillas. Igual que la que Patty dejó caer aquel día. El corazón me dolió, pero no de miedo. Era un dolor distinto, más hondo, más viejo. Tomé una de las flores y la guardé con el pétalo que ya tenía. Esa noche soñé de nuevo con Patty. Pero esta vez no estaba en el callejón. Estaba en el patio, sentada junto a la fuente. Sonreía. Su vestido no tenía manchas, y el sol brillaba. Me miró y movió los labios, aunque no escuché lo que decía. Luego me señaló algo. Cuando miré, vi el barril. Dentro, había una caja. Entonces desperté. El sueño me dejó inquieto. Busqué la caja de don Ramón y la abrí otra vez. Todo estaba igual, menos una cosa. Debajo de la camisa vieja había un pedazo de papel doblado. No lo había visto antes. Lo abrí con cuidado. Era una hoja arrugada, con letras torcidas. Decía algo simple, apenas unas palabras. Cuida lo que queda. No sabía si era de don Ramón, o si alguien más lo había puesto ahí. Pero lo entendí. Tal vez no podía cambiar lo que pasó. Tal vez no podía traer a nadie de vuelta. Pero podía cuidar lo que quedaba. Así que empecé a limpiar el patio. Barrí el polvo, arreglé los botes caídos, volví a llenar la fuente con agua. No por esperanza, sino por respeto. Por ella. Cada tarde, cuando el sol bajaba, las sombras se alargaban otra vez, pero el aire ya no pesaba tanto. A veces, incluso, me parecía oír una risa muy bajita. No sé si era mi memoria jugando conmigo o si el viento llevaba consigo un pedacito del pasado. Con el tiempo, algunos vecinos volvieron a pasar por allí. Se asomaban, miraban el patio desde la reja, y seguían de largo. Nadie hablaba. Nadie quería quedarse. Pero yo sí. El patio volvió a tener vida, aunque fuera mínima. Un gato empezó a venir por las noches. Un grupo de niños jugaba a veces afuera, aunque nunca entraban. Y yo seguía cuidando la fuente. Una tarde, al atardecer, vi que flotaba una flor amarilla en el agua. No la había puesto yo. La miré por largo rato, sin tocarla. Era hermosa y triste al mismo tiempo. Y por primera vez desde aquella noche, sentí algo parecido a calma. No alegría. No olvido. Solo calma.
Supe entonces que el silencio ya no era un castigo. Era una forma de recordar sin miedo. Una forma de seguir respirando cuando el mundo deja de hacerlo por ti. Esa noche, antes de dormir, le hablé en voz baja al aire. No pedí nada. Solo di las gracias. Porque incluso en medio del vacío, todavía quedaba algo que cuidar. Pasaron los años. Tantos, que a veces me cuesta recordar cuántos. El tiempo tiene esa forma rara de borrar los bordes de las cosas, de hacer que los días se mezclen entre sí, hasta que uno ya no sabe en qué momento dejó de ser un niño. Nunca volví a ver a la mayoría de ellos. Dicen que don Ramón se mudó lejos, buscando trabajo. Que doña Florinda abrió una cafetería, y que Kiko estudió algo relacionado con el mar. Que el profesor Girafales se fue a dar clases a otro lugar, donde el silencio no doliera tanto. Y yo. Seguí caminando. Sin rumbo, pero sin detenerme. A veces dormía bajo un puente, otras veces en algún patio abandonado. Siempre con el mismo pensamiento. Que, en algún rincón del mundo, debía existir un lugar donde el silencio no pesara tanto. Pero nunca lo encontré. El tiempo siguió pasando, y el mundo cambió. Las calles ya no olían igual. Los niños reían distinto. Las voces eran más rápidas, como si nadie tuviera tiempo de detenerse. Y un día, sin saber bien por qué, decidí regresar. No buscaba nada. Tal vez solo quería ver si seguía en pie el pedazo de mundo donde aprendí lo poco que sé sobre la tristeza. Caminé por calles que apenas reconocía. Donde antes había casas viejas, ahora había edificios. Donde había risas, ahora solo ruido. Y al doblar una esquina, la vi. La vecindad seguía ahí. Derruida, olvidada, pero viva en su manera silenciosa. El portón estaba oxidado, cubierto de polvo. Empujé con fuerza, y el sonido del metal resonó como un gemido. Adentro, el patio parecía más pequeño, como si el tiempo lo hubiera encogido. El aire olía a humedad y recuerdos. La fuente aún estaba allí, sin agua. El barril seguía en el mismo lugar, aunque con la madera podrida. Me acerqué despacio, con miedo de romper algo. Todo estaba cubierto por hojas secas y telarañas. El eco de mis pasos rebotaba en las paredes vacías. Y por un instante, me pareció escuchar las voces otra vez. El reclamo de doña Florinda, la risa de Kiko, el silbido de don Ramón. Pero eran solo eso. Ecos. Lo que una vez fue vida, ahora era sombra. Me senté junto al barril y cerré los ojos. El silencio me envolvió como una manta fría. Era el mismo silencio de aquella noche, solo que más viejo, más cansado. No sabía cuánto tiempo había pasado cuando algo me llamó la atención. En medio del polvo, junto a la fuente, vi algo amarillo. Una flor seca. Apenas un resto, casi deshecho. La tomé entre los dedos. Se desmoronó un poco, pero todavía conservaba su forma. Era igual que aquella flor. O tal vez era la misma. No supe qué sentir. El corazón me dolía, pero también había algo de paz. Como si al fin entendiera algo que me tomó toda una vida aprender. Me quedé ahí un largo rato, mirando el cielo entre los techos rotos. El viento movía las hojas secas, y por un momento, creí escuchar pasos pequeños detrás de mí. No volví la cabeza. No hacía falta. El sonido era suave, como el de unos zapatos que no quieren hacer ruido. Entonces hablé, sin mirar a nadie. Le hablé al aire, al recuerdo, a la niña que nunca debió irse tan pronto. Le dije que lo sentía. Que aún la recordaba. Que todavía guardaba el pétalo que encontré aquella noche, dentro de un cuaderno viejo. Que cada vez que veía una flor amarilla, pensaba en ella. Y le dije algo más. Que había cuidado lo que quedaba. Como prometí. El viento sopló más fuerte, y las hojas se levantaron. Algunas cayeron dentro de la fuente vacía, y por un instante, tuve la sensación de que todo volvía a empezar. Que la vida, a su manera, sigue adelante, aunque no la miremos. El sol se escondía ya. El cielo se tiñó de naranja, igual que aquel día, cuando todo comenzó. Y mientras la luz se apagaba, entendí que el tiempo no cura nada. Solo enseña a convivir con el vacío. Lo que se pierde no vuelve, pero deja su forma grabada en las cosas. En un barril viejo. En una flor seca. En un niño que no aprendió a olvidar. Me levanté con dificultad. El cuerpo me pesaba, pero el alma, curiosamente, no. Antes de irme, dejé la flor sobre el borde de la fuente.
No como despedida, sino como recuerdo. Y me fui caminando despacio, sin mirar atrás. Al salir, escuché el chirrido del portón al cerrarse. Fue un sonido largo, áspero, pero de algún modo familiar. El mismo con el que empezó mi historia. El mismo que ahora la terminaba. Seguí caminando por la calle, mientras la noche caía. Las luces de la ciudad se encendían una a una, y entre el ruido de los autos y las voces lejanas, sentí que el silencio me acompañaba, ya no como enemigo, sino como parte de mí. Y comprendí algo. Que no todos los silencios son castigos. Algunos son promesas. Promesas de recordar sin que duela tanto. Promesas de cuidar lo que queda, aunque ya no haya nadie mirando. Esa noche, antes de perder de vista la vecindad, miré una última vez hacia atrás. Entre los muros rotos, creí ver una figura pequeña, sentada junto al barril. No supe si era el reflejo de la luna o mi propia memoria jugando conmigo. Pero sonreí. Porque, en el fondo, sentí que ella seguía allí. No como fantasma, ni como sombra. Sino como lo que fue. Una parte de algo que nunca se va del todo. Seguí caminando, sin prisa. Y mientras el viento me rozaba la cara, pensé en la última vez que la vi con vida. En su sonrisa, en su flor, en la manera en que miraba el mundo como si nada malo pudiera pasar. Pensé en todo eso. Y supe que, aunque nadie más recordara, yo sí lo haría. Porque algunas historias no se cuentan con palabras. Se cuentan con silencios. Y el mío empezó aquel día, cuando una flor amarilla cayó al agua, y el sol brilló más de la cuenta, sin saber que después ya nunca volvería a brillar igual. ¡Toma! No te doy otra más porque presta para que te algo.